Товариство з обмеженою відповідальністю «Миколаївський тепловозоремонтний завод» – це промислове підприємство, яке динамічно розвивається, оснащене сучасним обладнанням з капітального ремонту маневрових тепловозів. МТРЗ спеціалізується на виконанні капітальних ремонтів тепловозів серії ТГМ-4, ТГМ-6, ТЕМ-2, ТЕМ-7, ЧМЕ-3, М-62, 2Т-116, а також тепловозних вузлів та агрегатів до них. Підприємство дає 6-місячну гарантію на виконані роботи та проводить післягарантійне обслуговування. Ремонт тепловозів та агрегатів відбувається на власних площах. З 2011 року підприємство виконує ремонт тягових агрегатів змінного струму з автономним живленням ОП-1АМ. Підприємство проводить реостатні випробування тепловозів з використанням електронного комплексу, котрий дає можливість з високою точністю налаштувати тягові характеристики відремонтованої техніки. Сертифікат на проведення вище вказаних ремонтних робіт виданий Харківським органом із сертифікації залізничного транспорту 29.02.2012 року. Системою сертифікації «Укрсепро» виданий атестат виробництва, який підтверджує, що стан виробництва відповідає нормативним документам на проведення технічного обслуговування поточних та капітальних ремонтів. Миколаївський тепловозоремонтний завод має дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки при виконанні ремонту і технічного обслуговування тепловозів. На підприємстві працюють спеціалісти з великим стажем роботи у сфері ремонту рухомого складу. Багато з них проходили навчання на заводах-виробниках залізничної техніки. Ці спеціалісти мають великий досвід роботи – від 10 до 35 років. Багато з них працюють в компанії практично з моменту її створення. Робота цікава, мені подобається. Сейчас работы достаточно, ну, были такие периоды, когда в стране было плохо, то и здесь, естественно, отражается на этом заводе. Нормальное отношение начальства к рабочему составу, постоянная зарплата, я могу позволить себе обеспечить семью. Я работаю с основания фирмы, когда сюда переехали, здесь был у нас чистый пустырь, и даже веток не заведено. Первую ветку завели и начали потихоньку строительство. Сперва тепловозы делать, а потом уже строится. До сих пор работаю здесь, фирма процветает. Идем вперед, идем в ногу со временем. И если делаем дизеля, то делаем и капремонт, и модернизацию дизелей, также тепловозов. Нравится здесь. Перспектива есть. Завод на плаву покуда остается. Тяжелое время. На заводе мы работаем тут от начала, когда еще только зашли. Тепловозы еще не было, ни цехов, ничего. Это все мы делали самостоятельно, когда делались тепловозы. И хотелось бы, чтобы дальше продолжалось, чтобы мы отсюда никуда не уходили. Мы предприятие как бы молодое, поскольку у нас в стране пока есть напряженка с работой. И на данный момент работа устраивает, не надо не искать ничего, устраивает работа, есть как бы небольшой рост. Интересная работа, стабильность нравится. Одно дело, которым вот я занимаюсь 10 лет, оно растет по мере продвижения в ширину, скажем так. Потому что сначала это был маленький цех, там просто дизеля, просто агрегаты. Теперь это уже депо, это тепловозы, это большие тепловозы, магистральные М-62. Раньше это были маленькие тепловозы, ТГМ-4. И дальше идет, мы уже ни от кого не зависим. Практически весь процесс ремонта тепловозов идет на нашем предприятии. Нравится мне работа и с людьми, общение. Директор у нас прекрасный человек, взаимопонимающий, уважаемый Вячеслав Валентинович Симченко. Уже 5 лет работаю. Напряженка сейчас в Украине с работой. Это у нас самое, по-моему, стабильное предприятие в Николаеве. Работаю уже более 4 лет. В принципе, могу сравнить с предыдущей моей первой работой. Там не было такого уровня и качества ремонта. Не было у нас заказов таких, не было у меня даже зарплаты элементарного. МТРЗ має оперативний запас комплектуючих та запчастин, що знаходяться на власних складах.
ТОВ МТРЗ має власний верстатний парк, стенди з налаштування, регулювання та обкатки ремонтованого обладнання. Працюємо, робимо роботу якісно, для того, щоб побільше приходило к нам заказів. Добиваємося все, якісні запчасти і якісна зборка. Серед партнерів Миколаївського тепловозоремонтного заводу – підприємства з усіх регіонів України. Красимо ми тепловози і Полтавському боку, ну, всій Україні, яка приходять тепловози. Да, завершили сьогодні ремонт, модернізацію очередного тепловоза. Це немножко нестандартна була інтересна робота, тому що вона заключалася, це не просто ремонт, це модернізація. На цей тепловоз встановлювався новий двигатель. Соответственно, многое пришлось переделывать. Это новые схемы, новая проводка, новое все. Ну, такую работу раньше делал только один завод. Ну, завод сегодня в состоянии банкрота. И, собственно, вот можно считать, что мы в этом плане передовики. Ну, я надеюсь, что мы продолжим работу здесь с Николаевским тепловозоремонтным заводом. Он самый, можно сказать, высококачественную работу делает из всех предприятий, с которыми мы работали. Здесь самая качественная работа. Этот завод кардинально отличается от многих предприятий, существующих данного плана на Украине. Почему? Потому что, в принципе, в управлении этого завода и отношению к реализации проектов по ремонту применяются современные методы, которые существуют в мире и в Европе зачастую. И отношение к ремонту – это когда идет, можно сказать, пожелание заказчиков удовлетворяется в полной мере. Производственный процесс немного удается выдерживать, но сейчас очень большая нехватка специалистов. Специалисты требуются, дизелисты, компрессорщики, турбинисты. Очень нехватка специалистов. Заказов сейчас, в это время у нас очень много, очень большие заказы. Полтавский ГОК, Никотера. И не хватает специалистов. Партнерами Миколаївського тепловозоремонтного заводу стали також представники місцевої влади, служби зайнятості та податкових органів. Разом з ними підприємство вирішує соціальні проблеми корабельного району Миколаєва, допомагає у працевлаштуванні містян, забезпечує надходження до бюджетів усіх рівнів. На цій должності я вже працюю 3 роки. З моменту моєго приходу на роботу, ми першим ділом, звісно, моя задача була познайомитися з роботодателями крупними, соціальними партнерами. В числі перших я познайомилась з Сімченка Вячеславом Валентиновичем, з його підприємством. Була приємно удивлена, що у нього кабінет знаходиться. Треба пройти всю територію заводу, прежде чем попасть в кабінет директора. Мы работаем по заполнению вакансий сегодня с этим заводом, проводим ряд мероприятий таких. В июле месяце был проведен день открытых дверей на предприятии и круглый стол. Результатом этой работы есть трудоустройство 2 человек. С начала 2015 года этим предприятиям уплачено бюджеты разных уровней 1 800 000 гривен, среди которых 850 тысяч налога на добавленную стоимость, 112 тысяч налога на прибыль и 850 тысяч таких платежей, которые мы называем социальные налоги. Это единый социальный взнос, военный сбор и налог с дохода физических лиц. Безусловно, в работе налоговой службы и предприятий существуют моменты, когда необходимо проводить проверочные мероприятия. Но могу сказать, что Николаевский тепловозоремонтный завод всегда достойно проходит эти проверки, допускает наших ревизоров. В целом могу сказать, что отношения между налоговой службой и плательщиком Николаевский тепловозоремонтный завод сложились партнерскими. Это работающее одно из немногих предприятий, которое стабильно работает и помогает в целом корабельному району и городу Николаеву. У складні часи російської агресії та становлення нової української держави Миколаївський тепловозоремонтний завод активно допомагає нашій армії, відновлює та модернізує різноманітну військову техніку. Техніка різна, состояние її не дуже таке хороше, можна сказати. Многі машини в плачевному стані, навіть ті, які зняті з хранення, приходиться
объемы работ выполнять большие, так как оно не обслуживалось в свое время. Над многими машинами приходится что-то дорабатывать, что-то соображать, поломать голову, как бы это что-то доработать, модернизировать. Керівники та працівники заводу допомагають армії тому, що без припинення війни немає сенсу сподіватися на розвиток економіки та, відповідно, збільшення кількості замовлень, зростання обсягів виробництва. Тому, приймаючи та в стислі терміни ремонтуючи військову техніку, вони дуже сподіваються на якнайшвидше настання миру в країні.